מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף פ ה עמוד א'. לאמיר אנהייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מה בין פסח הראשון לשני? וואס איז די חילוק צווישן פסח ראשון, אז איך גיי ברענגען מיין קרבן פסח אין ניסן, צו איך גיי מאכן א קרבן אין אייר, איך דארף מאכן פסח שני? איז לאמיר דא א מינוט אריינברענגען דעם פסוק. אין די תורה שטייט, דבר אל בני ישראל לאמור, דער אייבערשטער זאגט צו משה, דבר אל בני ישראל לאמור, איש איש כי יהיה טמא לנפש, או בדרך רחוקה, א מענטש וואס איז געווען טמא לנפש, אדער געווען אונטערוועגנס, לכם, פאר די מענטשן וואס זענען יעצט דא אין די מדבר, או לדורותיכם, אדער קומענדיגע דורות, ועשה פסח לה', ער דארף דאך אויך מאכן א קרבן פסח. איז זאגט אונז די תורה בחודש השני בארבעה עשר יום, אויפן צווייטן חודש, אין חודש אייר, אויפן פערצנטע, בין הערבים נאכמיטאג, יעשו אותו, געב איך דיר נאך א טשאנס, דעמאלס זאלסטו מאכן קרבן פסח שני. און וויאזוי זאל איך עס עסן? על מצות ומרורים יאכלוהו, זאלסט עס עסן מצה, מרור, צוזאמען זאלסטו עס עסן. זאגט אונז די תורה ווייטער, לא ישאירו ממנו עד בוקר, זאלסט נישט איבערלאזן פונעם קרבן ביז אינדערפרי, ועצם לא ישברו בו, גיי נישט צוברעכן קיין ביינער, ככל חוקת הפסח יעשו אותו. אלע דינים וואס איך האב דיר געזאגט לגבי פסח אין ניסן, זאלסטו אלעס מאכן די זעלבע זאך דעם פסח שני. איז לכאורה משמע פון דעם פסוק אז איך נעם אלע דינים און איך מאך די זעלבן קרבן ווי איך וואלט געמאכט אין ניסן, מאך איך קאפי פעיסט און איך ברענג עס אריבער צו אייר און איך מאך דעם זעלבן קרבן נאכאמאל. איז אויף דעם פרעגט די משנה, מה בין פסח הראשון לשני, איז דא עפעס חילוקים צווישן די צוויי קרבנות? איז דאס ממש די זעלבע קרבן? אדער זאג איך ניין, ס'איז אביסל אנדערש, ס'האט נישט אלע דינים. אויף דעם זאגט די משנה יא, ס'איז נישט אינגאנצן די זעלבע, פארוואס? ווייל הראשון אסור בבל יראה ובל ימצא, והשני חמץ ומצה עמו בבית. אין ניסן מוזטו אכטונג געבן אז דו האסט נישט קיין חמץ ביי דיר אין שטוב. מה שאין כן פסח שני איז נישט דא אזא דין, קענסט האבן חמץ און מצה, אלעס צוזאמען אין איין הויז, פון איין זייט עס איך קרבן פסח מיט מצות, און אנדערע זייט פון שטוב איז דא חמץ דארטן. דעם איסור נישט האבן חמץ איז נישט דא אין אייר. נאך א חילוק, הראשון טעון הלל באכילתו, והשני אינו טעון הלל באכילתו. אין ניסן ווען איך עס קרבן פסח, מאך איך מיט שירות, מיט תשבחות, איך זאג הלל, מה שאין כן בשני איז נישט דא דעם דין. יעצט פיר דינים לגבי פיר זאכן זענען יא די זעלבע. ווי למשל, זה וזה טעון הלל בעשייתו, בשעת ווען איך מאך דעם קרבן פסח דארף מען זאגן הלל, ונאכלין צלי, ביידע קרבנות, די וועג וויאזוי מען עסט עס איז צלי אש, על מצה ומרורים, בשעת איך עס, עס איך אויך מצה מיט מרור, ודוחין את השבת, און ביידע פון זיי זענען דוחה את השבת. איז זעה איך דא צוויי דינים וואס איז דא חילוקים, שפעטער האב איך נאך פיר זאכן וואס לכאורה זעהט אויס זענען זיי די זעלבע זאך סיי די קרבן פסח אין ניסן און סיי די קרבן פסח אין אייר. איז פאר מען גייט אריין די גמרא לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. די גמרא גייט יעצט ארום רעדן פארשידענע דינים וואס איך זעה איך האב זיי אין ניסן און די שאלה איז אויכעט ברענג איך זיי אריבער פון ניסן און איך זאג די זעלבע דינים מוז איך אויכעט מאכן אין אייר. אבער די גמרא צוטיילט עס אויף דריי פארשידענע קעטעגאריס. ס'דא א מצוה, דאס איז מצוה שבגופו, א זאך וואס איז א חלק פון ממש פונעם קרבן פסח, ווי למשל, די וועג ווי איך מאך די עבודה אין בית המקדש, דאס איז ממש נוגע צום קרבן אליינס, צלי אש, דאס איז ממש א חלק ווי אזוי בראט איך מיין קרבן אליינס, דאס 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 ווערט גערופן בגופו, די גוף פונעם קרבן אליינס. צווייטע מדריגה איז על גופו, ס'איז אביסל ווייטער אוועק, אבער דאך ס'איז א חלק פונעם קרבן, ווי למשל, מצה, מרור, ס'איז א חלק ווי אזוי עס איך מיין קרבן, ס'איז נישט מיין קרבן אליינס, נאר ס'איז א חלק פון מיין קרבן, על גופו, ווי אזוי מוז איך עסן מיין קרבן. און שפעטער האב איך א דריטע קעטעגארי וואס דאס איז די שוואכסטע מדריגה, דאס איז שלא על גופו, כאילו, ס'האט בכלל נישט קיין שייכות באמת מיט מיין קרבן, נאר בשעת מעשה ווען איך האב מיין קרבן, מוז איך א צווייטע זאך אויך טון, ווי למשל חמץ. איך קען עסן מיין קרבן פסח, איך האב א כשר, איך האב אלעס פיין מיט מיין קרבן, און איך האב א מצוה, בשעת מעשה זאל איך נישט האבן קיין חמץ ביי מיר אינדערהיים. דאס ווערט גערופן שלא על גופו, ס'איז באמת נישט קיין חלק פון מיין קרבן, אבער ס'איז דאך א ציווי אז בשעת מעשה ווען איך האב מיין קרבן מעג איך נישט האבן קיין חמץ. האבן מיר נאכאמאל מצוה שבגופו איז ממש די קרבן אליינס, שפעטער האב איך על גופו וואס דאס איז נוגע צו דעם, דאס הייסט אביסל ווייטער ווי למשל מצות ומרור, שפעטער האב איך שלא על גופו דאס איז ממש נישט קיין שייכות נאר ס'איז בזמן ווען איך האב מיין קרבן פסח, ווי למשל האבן חמץ ביי מיר אין שטוב. איז מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא. תנו רבנן, ככל חוקת הפסח יעשו אותו. וואס לכאורה איז משמע פון דעם, די תורה זאגט דיר, אלע דינים וואס איך האב ביי פסח ניסן, ברענג איבער די אלע זאכן און יעשו אותו, מאך עס אויך ביי פסח שני. איז דאס טאקע אמת? אויף דעם זאגט די ברייתא ניין. וויבאלד די תורה נוצט דעם ווארט יעשו אותו, וואס אותו איז משמע עפעס דווקא אין דעם קרבן אליינס, זאגט מיר די ברייתא במצוה שבגופו הכתוב מדבר, לערנט מיר די תורה אויס אז וואס זאל איך אימפארטירן פון ניסן, דאס איז נאר מצוה שבגופו, ווי למשל דעם וועג וואס איך מאך מיין קרבן פסח, דעם צלי אש, דאס זאלסטו מיר ברענגען פון ניסן און מאכן די זעלבע זאך אין אייר אויכעט, אבער די רעשט? ניין, דאס לכאורה נישט. איז די ברייתא ממשיך, מצוה שעל גופו מנין, פון ווי ווייס איך אז איך דארף האבן מצות? ווי ווייס איך אז איך דארף האבן מרור? אויף דעם זאגט די ברייתא תלמוד לומר על מצות ומרורים יאכלוהו, וויבאלד די תורה זאגט מיר דאך על מצות ומרורים יאכלוהו, ווייס איך אז מצוות שעל גופו, דאס איז אויכעט נוהג ביי פסח שני. פרעגט די ברייתא אויב אזוי, יכול אפילו מצוה שלא על גופו, אויב אזוי אפשר אויכעט מצוה שלא על גופו, ברענג מיר אויך די הלכה אז מען טאר נישט האבן קיין חמץ אין שטוב, אפשר דאס אויכעט? אויף דעם זאגט די ברייתא ניין, תלמוד לומר ועצם לא ישברו בו, מה שבירת העצם מיוחד מצוה שבגופו, אף כל מצוה שבגופו. וויבאלד די תורה לייגט מיר צו ביי פסח שני ועצם לא ישברו בו, זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן וועלכע הלכות, וואס זאלסטו מיר ברענגען פון ניסן, דאס איז נאר זאכן וואס זענען שבגופו, ווי ועצם לא ישברו בו, גיי מיר נישט צוברעכן א ביינדל, אבער א זאך וואס האט נישט צום קרבן אליינס, ווי למשל א זאך וואס איז פשוט שלא על גופו, אז איך טאר נישט האבן קיין חמץ ביי מיר אין שטוב, דאס ברענג מיר נישט אריבער פון ניסן און לייג מיר דאס אויף אייר אויכעט. איסי בן יהודה אומר, איסי בן יהודה זאגט, יעשו אותו במצוה שבגופו הכתוב מדבר. איסי בן יהודה זאגט, איך מוז נישט האבן דעם ועצם לא ישברו בו מיר אויסצולערנען אז איך קען נישט ברענגען קיין מצוה שלא על גופו. די תורה זאגט מיר קלאר, יעשו אותו, אותו איז דאך דווקא, דווקא זאכן וואס האבן א שייכות צום קרבן אליינס, דאס קענסטו מיר ברענגען פון ניסן און זאגן מען מאכט דעם זעלבן סארט קרבן אין אייר אויכעט, אבער פרעמדע זאכן, שלא על גופו, אז איך טאר נישט האבן קיין חמץ ביי מיר אין שטוב, דאס לערן איך ארויס וויבאלד די תורה זאגט אותו, דאס קען איך נישט ברענגען, און איך מוז נישט האבן די עקסטערע ווערטער פון ועצם לא ישברו בו צו לערנען דאס ברענגט מען נישט אריין דא. זאכן וואס האבן נישט קיין שייכות צום קרבן פון דעם וויל איך נישט הערן. זאגט ער ניין, איך דארף נישט האבן קיין עקסטערע לימוד. וויבאלד די תורה זאגט מיר יעשו אותו ווייס איך דווקא מצוה שבגופו, און דאס קומט צו ממעט זיין שלא על גופו. יעצט מצוה שעל גופו מוז איך אויך מאכן, די מצה און מרור מוז איך האבן, אז די תורה שרייבט מיר קלאר על מצות ומרורים יאכלוהו, איז ער מסכים צו דעם. דאס הייסט די חלק וואס ער קריגט זיך מיט תנא קמא איז, פון ווי לערן איך שלא על גופו? תנא קמא זאגט איך לערן עס ארויס וויבאלד די תורה זאגט מיר ועצם לא ישברו בו, און איסי בן יהודה זאגט ניין, דעם לימוד פעלט נישט אויס, דאס וועל איך עפעס אנדערש לערנען דערפון, אבער פון ווי ווייס איך אז שלא על גופו קומט נישט אין באטראכט דא? וויבאלד די תורה זאגט יעשו אותו, און אותו מיינט דווקא דאס אליינס נישט עפעס אנדערש. אמר מר, איז די גמרא גייט יעצט צוריק פריער אויף תנא קמא, יכול אף מצוה שלא על גופו, האבן געהאט אין די ברייתא, די ברייתא האט געהאט א קלער, אפשר א מצוה שלא על גופו, ווי למשל דעם איסור פון חמץ, דאס איז אויך נוגע ביי פסח שני. אויף דעם זאגט די ברייתא ניין, דאס נישט, ווייל די תורה זאגט מיר ועצם לא ישברו בו. פרעגט די גמרא איין מינוט, הא אמרת, דו האסט דאך אנגעהויבן די גאנצע ברייתא במצוה שבגופו הכתוב מדבר, דו האסט דאך אנגעהויבן זאגן, וואס מיינט יעשו אותו, במצוה שבגופו הכתוב מדבר, איז וואס די הוה אמינא בכלל, פארוואס זאל איך זאגן אז איך וויל צולייגן מצה די איסור פון חמץ אויכעט, און איך דארף האבן א עקסטער ווארט, וויבאלד די תורה זאגט מיר ועצם לא ישברו בו, צו זאגן ניין, דעם איסור חמץ דאס קומט נישט אריין דא. אוודאי קומט נישט אריין דא, אזוי ווי איסי בן יהודה טענה'ט דאך, די תורה זאגט מיר יעשו אותו, און לכאורה אותו איז דאך דווקא. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, הכי קאמר, די אותו איז נישט דווקא, דו ווייסט פארוואס? ווייל השתא דאמרת על מצות ומרורים יאכלוהו, יעצט וואס דו ביסט מיר געקומען מיט א חידוש, און דו זאגסט על מצות ומרורים יאכלוהו, מיינט צו זאגן אז מצוות על גופו לערן איך אויך ארויס, אז די מצה ומרור האט אויך א שייכות צו מיין קרבן פסח, אלמא, זעה איך דאך פון דא יעשו אותו לאו דווקא הוא, זעה איך דאך אז די גאנצע יעשו אותו וואס דו האסט ביז יעצט אהער געטענה'ט דאס מיינט צו זאגן דווקא מצוה שבגופו, זאגט מיר די תורה, ניין, על מצות ומרורים יאכלוהו, און איך לייג צו א צווייטע זאך אויכעט, איך לייג צו מצוה שעל גופו. די מינוט וואס דו האסט קאליע געמאכט דעם יעשו אותו, און דו האסט געזאגט נישט נאר מצוה שבגופו, נאר מצוה שעל גופו, לערן איך אויכעט ארויס. האב איך א בארעכטיגטע קשיא צו דיך, קען איך דיר פרעגן איין מינוט, וואס מיט שלא על גופו? און נאך מער, ווייל אימא הוה ליה כפרט וכלל, ונעשה כלל מוסיף על הפרט. די הלכה איז אייביג, ווען איך האב א פרט מיט א כלל, איז האב איך דעם פרט וואס קומט מיר עפעס צו ממעט זיין, און נאכדעם קומט דעם כלל, וואס די כלל זאגט מיר ווייסט וואס, איך וויל דיר צולייגן נאך מער, עפעס מער וויל איך דיר צולייגן. אויב אזוי וואלט איך אפשר געוואלט דרש'נען די אלע פסוקים אין א וועג פון א פרט וכלל. פארוואס? ווייל לאמיר אנקוקן דעם פסוקים. אז מען קוקט אין די פסוק, האב איך דא דריי פארשידענע פרטים. איך האב א פרט על מצות ומרורים יאכלוהו, איין פרט. איך האב נאך א פרט, לא ישאירו ממנו עד בוקר. איך האב נאך א פרט, ועצם לא ישברו בו. איך האב דריי פארשידענע פרטים. און צום סוף זאגט די תורה, איך מאך דא א כלל, ככל חוקת הפסח יעשו אותו. איך מאך דא א כלל צום סוף, און די הלכה איז דאך אז א פרט מיט א כלל, איז די כלל איז מוסיף על הפרט, ער לייגט צו נאך פארשידענע זאכן. אויב אזוי האב איך א בארעכטיגטע קשיא צו דיך, ואפילו כל מילי נמי. אויב אזוי קום איך יעצט און פרעג דיר, די מינוט וואס די תורה זאגט באמת א פרט מיט א כלל, אפשר מוז איך צולייגן שלא על גופו אויכעט, אפשר מוזטו אכטונג געבן ביי פסח שני אויף חמץ אויכעט, פארדעם שרייבט די תורה די גאנצע זאך אין א לשון פון פרט מיט א כלל. אויף דעם זאג איך דיר ניין קא משמע לן אז נישט, זאגט מיר די תורה ועצם לא ישברו בו, און ווי רש"י זאגט כאילו די תורה לייגט מיר צו דריי פארשידענע פרטים, כ'האב א מצות ומרורים, כ'האב לא ישארו, כ'האב ועצם לא ישברו, דריי פארשידענע פרטים און שפעטער א כלל צו זאגן, דאס איז נישט קיין געהעריגע פרט וכלל, און גיי מיר נישט צולייגן סתם פרעמדע זאכן, און זאלסטו וויסן אז א זאך ווי נישט עסן חמץ, דאס האט נישט אהער דא, דאס קען איך נישט אריינברענגען, און פון וואו לערן איך דאס? וויבאלד די תורה זאגט מיר ועצם לא ישברו בו, זאגט מיר די תורה, גיי מיר נישט ברענגען נייע איידיעס, ברענג מיר נישט דעם איסור פון שלא על גופו, ווייל דאס האט נישט אהער דא, דאס קען איך נישט קען איך נישט צולייגן און דארף איך נישט צולייגן, ווען דו גייסט מאכן א פסח שני, געזונטהייט קענסטו האבן חמץ ביי דיר אין שטוב. איז פרעגט די גמרא, איסי בן יהודה, האי עצם מאי עביד ליה? איסי בן יהודה, וואס ער האט דאך געזאגט, דעם דין אז שלא על גופו ווייס איך שוין פון זיך אליינס, ווייל יעשו אותו איז יא דווקא, אויב אזוי וואס טוט ער מיט דעם גאנצן פסוק פון ועצם לא ישברו בו? אויף דעם זאגט די גמרא, מיבעי ליה לאחד עצם שיש בו מוח, ואחד עצם שאין בו מוח. ער האט א צווייטע לימוד. איך וואלט אפשר געמיינט, דו ווייסט ווען די תורה זאגט מיר ועצם לא ישברו בו, אפשר מיינט עס דווקא א ליידיגע זאך, אבער איינס וואס האט מח אינעווייניג, אפשר אויף דעם איז יא געזאגט דו מוזט עס צוברעכן. אויב אזוי זאגט מיר די תורה ניין, ועצם לא ישברו בו, זאלסטו וויסן אפילו א מח שיש, אפילו א ביין שיש בו מח, גייען מיר נישט צוברעכן, טארסט עס נישט צוברעכן, און דאס לערן איך ארויס פון די ווארט ועצם לא ישברו בו. איי וואס מאכט רבנן מיט דעם? קען מען זאגן זיי האבן געהאלטן ווי רבי אז מען קען עס צוברעכן פארדעם, פארדעם אז דו מעגסט עס צוברעכן פון פאר יום טוב, אפשר מוזט עס טאקע צו גיין צוברעכן אזוי זאלסט עס קענען עסן היינט נאכט, על כל פנים מען געבט זיך אן עצה מיט דעם לימוד. פרעגט די גמרא ורבנן, האי יעשו אותו מאי עביד ליה? יעצט וואס רבנן האלט דאך דאך נישט פון דעם יעשו אותו אז דאס איז דווקא. ביז יעצט האט מען געזאגט אז אפשר לערן איך ארויס פון יעשו אותו מצוה שבגופו, אבער יעצט וואס דו רבנן האסטו געזאגט, מיט דעם וואס איך האב געהאט א נייע לימוד פון על מצות ומרורים יאכלוהו, האט דאס קאליע געמאכט מיין ערשטע, האט דאס קאליע געמאכט מיין יעשו אותו, און מיין יעשו אותו איז שוין מער נישט דווקא. אויב אזוי וואס טו איך דערמיט? אויף דעם זאגט די גמרא מיבעי ליה שאין שוחטין את הפסח על היחיד, אז איך קען נישט גיין שעכטן א קרבן פסח על היחיד, דאס הייסט אז איך האב א פסח שני וואס נאר איין מענטש דארף אליינס ברענגען, זאגט רש"י דכמה דאפשר לאהדורי מהדרינן, אז איך קען נעם איך נאך איינעם און איך בין אים מטמא, איך וויל נישט זאלסט אליינס ברענגען דיין קרבן פסח שני, אז דו דארפסט ברענגען פסח שני, מאך זיכער דו ברענגסט עס צוזאמען מיט אנדערע מענטשן. און דאס זאגט מיר די תורה יעשו, זאל זיין בלשון רבים, כאילו צוזאמען זאלסטו מאכן דעם קרבן פסח. און אז דו האסט נישט, זאגט רש"י, נעם איינעם און זיי אים מטמא בשרץ, אזוי וועט ער אויך קענען מאכן פסח שני מיט דיר צוזאמען. איז די גמרא גייט יעצט ברענגען א ברייתא וואס די ברייתא צונעמט די פסוקים און זאגט לכאורה האבן מיר דא א פרט מיט א כלל, אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט בשיטת רבנן אז די פסוק זאגט אונז דריי פארשידענע פרטים, על מצות ומרורים יאכלוהו, לא ישאירו ממנו עד בוקר, ועצם לא ישברו בו. און די פסוק ענדיגט מיט א כלל, ככל חוקת הפסח יעשו אותו. קומט אויס, יעדעס מאל ווען איך האב א פרט מיט א כלל, זאגט מיר די פרט זיי עפעס ממעט, זאגט מיר די כלל לייג עפעס צו. זאגט די גמרא, לכאורה דא האב איך די זעלבע זאך, איך האב דריי פארשידענע פרטים און כללים, כ'האב על מצות ומרורים יאכלוהו ככל חוקת הפסח, א פרט מיט א כלל, כ'האב לא ישאירו ממנו עד בוקר ככל חוקת הפסח יעשו אותו, א פרט מיט א כלל, כ'האב ועצם לא ישברו בו ככל חוקת הפסח יעשו אותו, א פרט מיט א כלל. איז מוז איך דא נעמען דעם פרט מיט כלל, מאל דריי, עפעס אוועקנעמען און עפעס צולייגן. נאר יעדעס מאל ווען איך מאך א פרט מיט א כלל, די זאך וואס איך נעם אוועק, אדער די זאך וואס איך לייג צו, מוז האבן עפעס א שייכות צו דעם פסוק. אז איך נעם עפעס א זאך און איך נעם זאג על מצות ומרורים יאכלוהו איז מיין פרט, מוז איך עפעס ממעט זיין וואס איז ענליך צו דעם פסוק על מצות ומרורים יאכלוהו. יעצט די זעלבע זאך ווען איך בין עפעס ממעט, איך גיי עפעס צולייגן, איך בין עפעס מרבה, מוז עס האבן א שייכות צו מיינע ווערטער. איז נעמט די גמרא ערשט, און די ברייתא צונעמט די ברייתא, די ברייתא צונעמט די פסוקים, און לאמיר זען יעדן פסוק וואס איז די אייגנשאפטן פון דעם אייגענעם פסוק, איז לאמיר דאס אדורכגיין. תנו רבנן, ככל חוקת הפסח יעשו אותו. די תורה שטייט ככל חוקת הפסח יעשו אותו. איז זאג איך דיר אזוי, יכול כשם שהראשון אסור בבל יראה בל ימצא, כך שני אסור בבל יראה בל ימצא. הייבט די ברייתא אן און זאגט די ברייתא אזוי, לכאורה אז די תורה זאגט מיר אז איך זאל איבערנעמען אלע דינים פון פסח ראשון צו פסח שני, אויב אזוי ווען דו מאכסט פסח שני, לכאורה טאר איך נישט האבן קיין חמץ אין שטוב, מוזט מאכן זיכער אלעס איז ריין, די זעלבע זאך ווי דו מאכסט פאר פסח, מוזטו מאכן פאר פסח שני נאכאמאל דיין גאנצע שטוב ריין כדי אריינצוברענגען קרבן פסח. יכול, דאס וואלט איך געמיינט. אויף דעם זאגט מיר די ברייתא ניין. תלמוד לומר על מצות ומרורים יאכלוהו. זאגט מיר די תורה דעם ווארט על מצות ומרורים יאכלוהו. איז וואס פאר סארט פסוק איז דאס? וואס די אייגנשאפטן פון דעם ווארט? ואין לי אלא מצוות עשה. דאס איז דאך א מצוות עשה. די תורה זאגט מיר על מצות ומרורים יאכלוהו. איז דאס א מצוות עשה. איז די מינוט שפעטער איך גיי מאכן א פרט, איך גיי מאכן א כלל, מוז עס אויך זיין א סארט פון מצוות עשה. און ווייטער. מצוות לא תעשה מנין, אויף דעם תלמוד לומר לא ישאירו ממנו עד בוקר. וואס איז די לא ישאירו ממנו עד בוקר? דאס איז א מצוות לא תעשה. אבער ואין לי אלא מצוות לא תעשה שניתק לעשה, דאס איז א סארט מצוות לא תעשה, אבער ס'איז ניתק לעשה. די תורה זאגט מיר לא ישאירו ממנו עד בוקר, כ'זאג דיר א לאו לאז נישט איבער, אבער האסט יא איבערגעלאזט, גיי עס פארברענען, איז דאס א לאו הניתק לעשה. איז די מינוט שפעטער גיי איך מאכן א פרט מיט א כלל, כ'גיי עפעס צולייגן, כ'גיי עפעס אוועקנעמען, מוז עס אויכעט זיין א לאו הניתק לעשה. יעצט מצוות לא תעשה גמור מנין, האב איך ערגעץ א לאו אליינס, אן קיין גארנישט מיט דעם? תלמוד לומר ועצם לא ישברו בו, זאגט מיר די תורה ועצם לא ישברו בו, וואס דאס איז א לא תעשה גמור, א געהעריגע לאו, ס'איז נישט קאנעקטעד צו גארנישט. יעצט זאג איך דיר אזוי, מה הפרט מפורש אז מצוות עשה, ולא תעשה שניתק לעשה, ולא תעשה גמור, אף כל מצוות עשה ולא תעשה שניתק לעשה ולא תעשה גמור. איז זאג איך דיר יעצט, און איך ווארן דיך אן, ווען דו גייסט מיר דא מאכן א פרט וואס איז עפעס ממעט, דו גייסט מיר מאכן א כלל וואס לייגט עפעס צו, זאלסטו וויסן מוז עס האבן די זעלבע כוחות, ס'מוז אדער זיין א מצוות עשה, ס'מוז אדער זיין א לאו שניתק לעשה, אדער ס'מוז זיין א לאו גמור. איינע פון די דריי זאכן מוז עס זיין ווען דו מאכסט מיר א פרט און ווען דו מאכסט מיר א כלל. און די גמרא גייט עס צונעמען יעדעם איינעם, און לאמיר זען וואס ליגט אין דעם. ווען די תורה זאגט מיר על מצות ומרורים יאכלוהו, און איך האב שפעטער למעשה דעם כלל פון ככל חוקת הפסח יעשו אותו, וואס ווי אזוי מ'האט שוין געזאגט, רעדט מען דארטן פונעם מצוות עשה. איז לאמיר זען וואס בין איך מרבה, און וועלכע זאך בין איך ממעט. זאגט די גמרא אזוי, בכללא דמצות ומרורים מאי קא מרבה, וועלכע זאך בין איך מרבה ווייל פארט שטייט אין פסוק ככל חוקת הפסח יעשו אותו, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך לייג צו, די דינים וואס דו האסט ביי פסח ראשון, וועלכע זאך? צלי אש. אזוי ווי בניסן האסטו א דין פון צלי אש, ווען דו גייסט מאכן א קרבן פסח מוזט עס האבן געבראטן, און די זעלבע זאך לערן איך וויבאלד די תורה זאגט מיר על מצות ומרורים יאכלוהו, און איך לערן אבער ככל חוקת הפסח יעשו אותו, האב איך דא א ריבוי, און איך לייג צו דעם דין פון צלי אש. יעצט איי למעשה איז דאך דא א מיעוט דא, ס'איז דאך דא די מיעוט פון על המצות ומרורים יאכלוהו, בפרטיה מאי קא ממעט ליה, וואס לערן איך ארויס פון דעם פרט? אויף דעם זאג איך דיר השבתת שאור. דעם דין פון השבתת שאור, אז דאס איז נישט נוגע ווען ס'קומט צו פסח שני, דאס בין איך דיר ממעט. פרעגט די גמרא אויב אזוי איפוך אנא, אפשר איז דריי עס אויס, און זאג צלי אש, דאס בין איך ממעט, און דעם דין פון השבתת שאור, דו דארפסט פטור ווערן פונעם חמץ, דאס בין איך מרבה. ווער זאגט דעם וועג וואס אונז האבן געלערנט אפשר מאך עס פארקערט? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מצוה דגופיה עדיף. אז איך לייג עפעס צו, וויל איך ענדערש צולייגן א זאך וואס האט ממש א שייכות צום קרבן, ס'איז א מצוה דגופיה, ווי למשל צלי אש. פאר דעם בין איך מרבה צלי אש און איך זאג, זאלסטו וויסן צלי אש איז אויך נוגע ביי פסח שני, אבער השבתת שאור, דאס האב איך נישט ביי פסח שני. נעקסטן פסוק, בכלליה דלא ישאירו ממנו עד בוקר, ווען די תורה זאגט מיר א פרט לא ישאירו ממנו עד בוקר, און צוריק א כלל ככל חוקת הפסח יעשו אותו, וואס בין איך ממעט און וואס בין איך ממעט? וואס בין איך מרבה? איז מאי קא מרבה ליה? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, לא תוציא ממנו, דעם דין אז איך טאר נישט ארויסנעמען א קרבן פסח פון מיין שטוב, דאס איז א זאך וואס איך בין מרבה, ס'איז טאקע א לאו שניתק לעשה, ווייל אז דו האסט עס ארויסגענומען, ברענג עס צוריק אריין, און דאס איז נישט אזוי ווי מ'האט פריער געלערנט, דאס איז א לאו שניתק לעשה, וואס דאס בין איך מרבה, און וואס בין איך ממעט, ובפרטיה מאי קא ממעט ליה, לא יראה ולא ימצא, דעם דין פון לא יראה ולא ימצא, וואס דאס איז אויך א לאו הניתק לעשה, דאס בין איך ממעט, און זאג דאס האט נישט קיין שייכות צו קרבן פסח. איז ווייטער, ווייל די תורה זאגט מיר לא ישאירו ממנו עד בוקר, און דאס איז א פרט, און די תורה זאגט מיר ככל חוקת הפסח וואס דאס איז א כלל, מוז איך דאך עפעס ממעט זיין, און איך מוז עפעס מרבה זיין. איז מרבה בין איך לא תוציא ממנו, טארסט נישט ארויסנעמען פון איין צימער צום צווייטן, און איך בין ממעט לא יראה ולא ימצא, וואס ביידע פון די זאכן זענען א לאו הניתק לעשה. פרעגט די גמרא ווייטער דעם זעלבן קשיא איפוך אנא, ווי ווייסטו וואס מרבה צו זיין און וואס צו ממעט זיין? ענטפערט די גמרא דעם זעלבן תירוץ, מצוה דגופיה עדיף, ענדערש וועל איך צולייגן דעם דין פון לא תוציא ממנו, ווייל דאס איז א דין שבגופיה, איז דאס לייג איך צו, און איך נעם אוועק דעם איסור פון לא יראה ולא ימצא. נעקסטן פסוק. צום סוף איז געשטאנען ועצם לא ישברו בו, מיין פרט, כ'האב א כלל, ככל חוקת הפסח יעשו אותו, מוז איך עפעס ממעט זיין, כ'מוז עפעס מרבה זיין, וואס לערן איך ארויס פון דעם? זאגט ער אזוי, בכלליה דעצם לא ישברו בו, מאי קא מרבה, וועלכע זאך לייג איך צו, דאס איז אל תאכלו ממנו נא, גיי נישט עסן פון דיין קרבן פסח רוי, דאס איז א לאו, ס'איז נישט געבינדן צו עפעס, ס'איז א לאו גמור. בפרטיה מאי קא ממעט, וואס בין איך ממעט, לא תשחט על חמץ דם זבחי, אז נאך א עקסטער דין, אז בשעת ווען דו שעכטסט דיין קרבן פסח, טארסט נישט האבן קיין חמץ, דאס בין איך ממעט, דאס ברענג איך נישט צו פסח שני. פרעגט די גמרא ווייטער דעם זעלבן קשיא איפוך אנא, דריי עס אויס, אפשר לייג אריין דעם דין לא תשחט על חמץ דם זבחי, דאס איז יא נוגע ביי פסח שני, און אל תאכלו ממנו נא בין איך נישט, לייג איך נישט צו ביי פסח שני. ענטפערט די גמרא דעם זעלבן תירוץ, מצוה דגופיה עדיף. ענדערש זאל איך צולייגן א מצוה וואס איז נוגע צום קרבן אליינס, ווי צולייגן א פרעמדע זאך וואס דאס איז א מצוה שלא על גופו, פארדעם אז דו ווילסט מיר צולייגן איין זאך, וועל איך דיר צולייגן א זאך וואס איז א מצוה שבגופו.